sa ini na tong la ke koi na tong ini da tai ko long so long na tong meeting ke pa do ko thak na le hin ke ini gat na le ka dang ram khani MP election hut dak Duar Bagori MSC constituency ab long bangke chipe high debt lo mi ulo ke claim alang litum chipe duk ulo la potsi chipa sai ni ulo chipe duk kita kalilo chipa sai ni ulo la potsi alang litum pen ningkarong kachipi pen na jok si dak chitong perra surap hrui nang pu si dak pini kachingru Ante sana to pini labang so kana to dikhe pini ko pini rar khan ke pachini mate nalin bigi sure ke pikang dom Karbi inglong arat atuman karbi chot kalilo inglong arat atuman lapen khilonjia Ohomia lapen adivasi atum anta along le lapen akhei ke jok nangi pulotang te ilitum political rights abang je en pe methek nangi nonamat ke kachini ne atum do ola election ke pini ke choji aphan pusi kitin lasi election kapathu pusi ganinge je politics kapathu pusi ganinge seta political power avete ilitum akhei lapen elong leta chepe jok un e political power ke doji pulotang te ilitum voter list along emen do et nangji lapen polling center bang erong ang bong amat si rule ateng pen kilometer hiniang bong erong pen kilometer hiniang bong emethang arong pen kilometer hiniang bong si donangji polling station la si aki mi polling station che selam nai che selam ya phan LP school nangvek ji pukali government building nangvek ji pukali lake election nangji pulotang te election hut la election authority tumsi deputy commissioner tumsi hem sita kim det po temporary hem la si polling center bang akahilo ke dam nang atum abang non application piserak nangi komat ma polling station akimi kaselam kangtung halaso amen chipidun adni a form tanilitum silam piet lo halaso a form along amen nang chetok dun ra ilitum dak lapua na thuke bukajan SDO fansi pidam nang po ha di phuge la ke DC fansi pinang po hamren ta DC fan lapen ke haflong da DC fansi pidam nang po voter list non pen chesik dun dete ilitum movement bidun thekse de chia themala national party tum ilitum tribal tum amen kapave det chia fansi kapor I lasi voter list along amen ka che thap dun chia fan ruini baksi apor pichot titi men pasere khok titi la pasere khok ra ilitum ki undun de la puka che plan ple det chia fan non pen amen ka che pe do dun chia fan claim pe menangi jongsi vote jongsi ilitum inglong aratatum an inut amunit isia party aphan pi bet thek pulotante ilitum hala ke che tum phan ke perem unpo nonamat ke karbi atumang bong bang pharuang bong pen bang throk kep si ilitum APHLC atum phan pi chot lang hala bang frikep atum bang ke bongali bihari atum hansi rabdun bom lang non anta ki pige BJP ba Congress phan pulo amunita karbi mene setahala tum phan kape haya tum bangke bongali bihari pina la porsi hala karbi atum ta kachini ne pena jok bang frikep harong bong pen bang frikep atum ke bongali bihari atum hansi rabdun rong titi bom lu non anta la porsi non PGR VGR long pen taka eviction ke hai hedet ta la pot lo athema haladak kichi atu itu masih EM tum pan papere undet nang tum pan nang perem det ji pu undet
Ate mahal atum vote tanang pidun long lok kedi. Sita ilitum sik schedule ateng pe hal atum vote nang pidun long le ante. Non ge vote ke pilong le chot kali hal atum ge MSC sina je plang untuk deputy chairman sina je plang untuk EM sina je plang untuk bangke. Atik te de ML ita na je plang untuk ji. Athema article 334 ateng pen ke mo 2031 aningkan api ke MLA MP ta reservation of that poke non ateng te anke bang atum sinang che right tip yita ke MLA MP ta bang munit che plang dat atik la 2031 api ke article 334 ateng pen la sila ke pheri me alam la si non ilitum VGR la pen ke government along lipen eviction encroachers tumhan eviction nangi pu an thita ke claim je tum ke election ke hai atum an ke election ke hai tum ke bang claim hai hede ke hai he thi ke hala bang pharong bong pen flick kep atum ke bihari bong ali tum phan rap dun rong ti le la pot lo la si non elitum chini nangji National Party fan lagi pidun lo pura te lagi Bengali Bihari itu man ke rap dun lo lagi hang dah kali lo angge election der pi hang ju chot ke thang ali velo la hello ni tungi pugang tung la pen non amen voter list long amen che thap dun serak nangji la pen non Dwar Bagori MSC constituency ang bong bang suri ke thom bak amen ka vedo posipu arul dolo kilometer hiniang bong ame thang arong pen kilometer hiniang bong si polling station dopek nahi amunit bang phove tame inut bet tame neli ke ha North Bengal polling election observer dodun lo election observer neli dam lo along polling station ki ridam ke ridam ane ke dam lo ka visit dam lo Teki wild jungle si forest reserve si hat pon put nahi lapen hada ke do ke voter ke bang thombe polling station isi lo anta na pot nan nitum lage ning ki bi no bang ke chini vote ki pi hello jak kong lo pu bang ke chini la pot bang ke thom bet seta polling station isi do ko VP de la si itum ta la ke pheri nang nelo polling station akimi itum kape do oji apa mo election men ke unni non si claim nahi ni pan report na pietum dolo penaan ke la pen tok ta tok pi bom lo la pen jong si dolo pan te nang litum ke da ka sore ke tok nahi ta ha bukajan SDO pan si lo tok ran po dak law secretary do alang li betang man nang rabon tekpo nang tum CC committee president secretary do alang li tum nang rabon tekpo polling station akimi ke bikang tu adim tuning hala lang thoi tepi aphan claim pi pe milo alu da to piano man bang sami dam de SDO ban sami dam non ma sami dam de tu sipu ene ni ene ka chepa siksa tok pina la puye la sinon das hala thot seta samit damelang he non ta a dead lar chot no la da chot lo ari pen a dead lar to dead no nang tum samit dam de la si la hello la pen ke arong tin village committee APHLC village committee seng serak nangi la arong tin la pen ke polling station isialong Kopia Casey ko andoma labang lakha serak nang nang litum chini peme nang ilitum abang hutin da chini nang karbia khe hada ko andoma ke chiatum ko andoma lai hui lang peme nang non hodye ilitum adivasi lapen khilonjia ohomia atum ke ilitum along si itum pedo ponkok lo athema lakai chethan lute lakai aku dolo nitum than thek lata than nangi bole de than thek mute apor ding oi pu chon na la adivasi atum ke schedule ke long pa prang tum lu itum a prang lu 1778 aning kansi la tum schedule ke long
la pen hill tribe pu se la tum ke lo paharia pu nake damin iko damin iko la paharia rasmahal hills non ke jharkhand pu la sihala tum phal lang confident ke chok se kilon dia ohomia pulote laga arjele lang rai ta chok lo nang litu kilon dia ohomia tum phan arji lang rai ta chok lo la tum ke itu mason ni ke dil tum ke athema la tum ke itum ben converted ta tum ke la tum ke bang songkor dep si itu ma karbi tum phan naga tum phan kukie tum phan dimasa garu boro tum phan mising rabha tiwa tum phan garo tum phan la pen sidul kas tum phan ahom tum phan convert varet si ohomia ko pin chong ke di la pot la si la ke na itu mathanang nelo la ke itu monit kali pu mathanang nelo apisa ra pusa ra tung ke ciri atlet ko manya